peagi lugeda juba Sokerti portaalis, nii et kindlasti hoidke silmad kõrvad lahti sellepärast, et kindlasti sealt mingisugust huvitavat uudist võiks tulla. Ikkagi ette diagonaalitama samal ajal, kui siit juba ojama on tulemas ojama pall trafikasti ja seal tihti peale just Mark-Andres Lepingut kindlasti ja sealt tuleb väga ohtlikult, tuleb Alliku, Alliku ei saa sealt ise löögile, aga tuleb löök Senjovi poolt. Praegu ei suuda seda ära realiseerida. Uuesti vasakusse äärde. Mihailov valiga. Mihailov liikunud siis vahepeal sinna vasakusse äärde. Ja julgelt võetakse ette siit ja keskele tuleb ja esimene on olemas, Narva Trans läheb juhtima. Ja nii lihtsalt see mäng käibki. Oleksandr Koževnikov lööb siit 1-0 ja see on natukene vastu mängu käiku, sest Flora just kui oli oma sellist initsiatiivi kätte saamas, aga piisas sellest, et noored kiired mehed võtavad ääres ette ja sisuliselt ikkagi joosti praegu Flora kaitseliin lihtsalt üle ja kui sul on ruumi palju, siis leiad ka neid sööte. Läheb võidu jooksuks vasakus ääres ja see vasak äär tegelikult võiks Transi toita ja hetkel tundub, et jälle tullakse, hästi tullakse, ruumi on veel ka ja veel! Kristo Hussar on siis seal pool ja Narva Trans nüüd võiks selle läbi ammustada, et sealt võiks vähe rohkem siksid asju teha. Ja siin on ülekaal tekkimas Transi poolet ja hea sööd liini taha, sealt läheb, tuleb peale löök ka, Lapa tõrjub! 7-0. Trans ehk siis sellise kõige suurem võit, kui samal ajal tuleb hoopis tükis Flora ja Matrossov nüüd ütleb, et siia väravasse teie täna vähemalt sellel pool ajal ei saa lüüa ja siit veel lükkab, oi, Lilander selle pommi ja kui üks ei saa, saab teine ja Lilander ikkagi 1-1 võtab siit ja Lilander tükk aega otsis tegelikult seda paika sealt, kus see lööke ette võtta ja kui nii palju lasta Lilanderi sihtida, siis ühel hetkel ka Matrossov peab ikkagi oma allajäämist jõudmisel või kõrgetele kohtadele jõudmiseks on vaja ikkagi selgelt rohkemat. Näiteks siin nagu Rauna Alliku praegu võiks lüüa, lööb ka, aga Matrossov on olemas, nüüd Senjov ja õige lahe suudavad Narva Transi mehed jalad ette panna. Flora kaitseliine jaoks ikkagi väga lihtne ja Irja siit teeb vea. Ojame vastu, Juri Frischer laseb mängida, mõlevad mehed sinna veel pikutama jäävad. Soomets läheb löögile ja hea tera. Nüüd käos. Trafikasti pall tuleb ja sealt ei saa nurga lööki praegu kätte, sest Lilander on mees õigel kohal. Ja samal ajal siit, oi, kuidas Lapa peale tullakse. Natukene ootlikult see olukord jälle Flora jaoks kujunes. Ja Lapa õnneks, nende õnneks oli siis õige mees õigel kohal, kui siin on õige mees õigel kohal. Lükata küll Aaloe ja Aaloe jala pealt ikkagi lõppude lõpuks mängu vahend minema läheb ja kellele Vassiljev selle palli jättis, ei oska öelda. Lõppude lõpuks ikkagi Transi meeste jala peal see lõpetab oma teekonna. Kui siit Mihailov jäätab trafikasti, pall on maas ja tuleb lööki, aga seal Flora mehi trafikasti ääres on palju, aga seal väga kenasti mängitakse nüüd vabasse tsooni. Peale löök tuleb ja jää palju puudu praegu. Seda nurga lööki andmas. Mihailovi nurga löök läheb lihtsalt auti. Ja see tähendab, et Narva Trans on saanud Tallinna Stalin Cocker Arena FC Flora vastu 23. voorus kätte ühe punkti, 1-1, see seis jääb.